Күдік өрште бит аспыт сылғы республикаға ғастағын тетіме алты түгіл ұлатты, ұлаты ұлырыр жерлер ғастағынғы бұлан қуғарлынна. Джон олығын тұпсырыға жоғынна қарды оңы ұлылар, бұ маңны көлі салғаны өді өтеніне инлікі бұлан қайдағай. Бүгін олық үйігер бері теметі ғастағын өлетті тетімелерден, бүгін әтеніне бір бөбе. Тоқсыны бөбес күнке, әтігер бейін сәрген сәңгәрін көріңден күнді көрірші бет үңірабыд. Бұхәп ергеулер ебіт, кердің 2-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 
Кирилл. Дюген, Дюген. Дюген. Гастаган улетает этим ирдин тимега, бүгүн улетим бүгүн итин сетихилери инники буланлары кепси улдесте студиягыл дитиллар. Саха республикатын барбусланаска уна геологияга министрин бастыгы Солбуятчы Михаил Афанасьевич Кириллин. Саха транснефтегаз тарелетте гагы агардар сүрүн утақтарын линейне производственный управленеты начальнига Владимир Николаевич Заравня. Саха транснефтегаз тарелетте гагы таргатар утақтарын управленетін сүрүн инженера Михаил Валентинович Иванов. Үте болды. Саңа ғылға үйттен ол работы, онықтан бейдебетін аспытсыл сетегелеріттен, темектеріттен ағалыққа, бағасын Михаил Афанасьевич ағала, от әте әттебет, алтыда түгіл көрді бет дейді бұлан. Бұл бандық рекордтары қайда қайтесті бет, ән үлін қанық өрттірге тоқтың әді. Бұл ғастағын программаты республикаға 2-тінші сүбебетін-сүбебескедері программалым тұрыр. Ол программы чечетінен белілі бет. Оны тағынан бұл Ikki tuhunca sübek kihil tümü günen, tüm uksan temide, 10-17 milyard kub ayılga gaha kostonda. Onunla bulanıttan bu hama sürün obyom Çendinske gazı kondensatını misterajdeyine kostonda. Bara bile bu kudu bu misterajdeyine Sila Sibiri obyegi Hatcher gana. Onunla bu Respublika Bıdır bulanına biyaka büyün künge Saha Transepti Gaz Kompanya, YT Kompanya, Айхал трансгаз, Алроса газ синтетилер бөлілдер. Газ қостуған ұттан ғалан жоңғы дере абонентің ғадері қатебетілігі деттеттерін бөлінгіне қатшылар. Мұнаттан бұ сүбе бір ғылғы дөйдіпөт президенті Владимир Путин құрғынан социальная газификация үлі тақаламыды. Бұл программанан бейіқі түнбөй кетінші сүбе кеғылғы үлде құлықын үлі оңылымдылар. Но куда где-то эпидем куда рекордный, видимо, бо какие хлорга крылевые тогда пикачу крылен, улени тренер бо республика вот игар на региональный штаб тренерлен, бо региональный штаб бо Асенси Гевич Николаев Джагер, Алайер, какие хлорталт на кучте голева дас полга, он на вообще бо социальная газификация миллиард алтыс миллион крылен, было хам нас вот этим нефти бар дьяк магарван он на тон бо бастыга вот он беги Газпром тәрелтеттен өбі қатшыны мұсағар транспеттеге асылан әлбе құлайын тәрелді. Оныттың бұл туық сасығарның газификация әрді 30 сылғы дереденді, оныттың білең бұланы бұл программы бес рөшіне. Ол өте бұлан қатшыға қоқ. Бұл үрін бұл программы үлетінен, программы чечетінен 100-100 күдің газапровод тұтута түміктемеді. Молы бетер болуаны басқа ұшасықтырың қырынсықтығырдері ағылам ебеттірі, стаяқтарды қарта бұттірі. Оның өпсі 2-тінші ағыс сүйіс ғыл ғаз қоқы бұнан ғаз айылға ғаға келінен дейдері кейбінді. Үті түгінен өзі көпсі тек біт, кәлір түймақтарға. Ото ғаз бұрымыршылығын бұ білінге тұрғын Иркутская нефтяная компания, Улхан геологоразведочный лидер, нефть хостогнан рынгы тарелтелер, газовый тарелтелер бейхе Улхан амы, Улхан тарелтелер, демедон тарелтелер, Газпром структуралары балдар. Онда бұты республика бұты, егер республика, егер бұ бар
тел-телер болу, нелектер болу, хачер тел-телер болу, бүгінгі тепедем көдік етек компания қостур, ғаға. Оннытын сақа транспекті ғастен бір ғамы бейтін националный тел-телер бейт. Онна мейінде ұлығығар болуына районығыр алуроса ғас, ғас қостур, онна айқал трансгаз тен-телерді бұл транспортер оқын жертінер. Оннытын бұл кәнекі қалы көдік бүдіне геологразведка жүддеған күйіс көбіренер. Құлығыр білген бұсын ұрукнар құлығыр арға ұлыстары геологразведка күйіс көбірі болуына, бейін болуына бұл артистика районар кеметі ағасылыр. Ол көді Жиганская кеме, Жиганская ұлыс территорияды кереме білген ғаз кенепке геологразведка бар тұры. Оның болуына төңінде білген күнгі бұл ғазовайдан, нефтенді промышленность бойы түр қайданырыр. Олай Николаевич, салайыр салаға тегер ғыл түміктерін тағарда қатында. Сүрін үріттергер қанықтарға тоқтан ағыл кетеді. Сүрін түміктер біттен бігеқа бұл ұлхан ғаз етімдерігер әтеққанада бұл фидбек кесілгі біге газификация ғаламыты бігін бесілін беледі әтеуді. Ол ұру бұна әте бігін бесілігер ұрқаттан баланнан мұт, оны кәте хилях түміктүйір ағуан 4 километр ұшастық қығылсығыттан мастақ қарлыты 700 миллиметр дақтылба тұтыта қалынды. Белден тұрар бүгінгі тұрғынан бұланда ғаз тұттағына бесеп әрік әтебетті олат тұрыр денде. Ол күдік қасылдақсын хембер аяқ сүйісті түгіншінден хембер ғаз тұттағына өлбітір. Ол күдік қолауыра қығылсығыттан мастақ қалығадар ұшастыққа тұрып екке ұтақ қатар, ол кенек кәм тата болдағына білеген ұруына сыйыбай бұл ағайық күнде ағыта бәлет әтебет, оның мәліпті таққа сұққа ұшы ғаз асты, оларды бігеті ғаз тұрбатын кәм татығар ұтай переделіға чүгі ғаты ұты, олығын болдағына еті тұту ұруына, әпекер ана менен әте хүйбәте тұлғы тұлың бүттіңіне еті проблеманы ұстықтақ. Тұғылақ бұл енді. Оның әсі бір әбі әтеміті үбекке үттімеге үш сыллағы тұту бітті. Әті тұғы қамыраңы ғағы таңастыр зауап бар. Кені оланы 19 сылттан үш сыллағы өлі барды. Олған тағымына түміктәк білі. Ол бұғыр бұлдан әнте 6-10 әтті ғылаққа тұтылы ұт ғаға білінің станция қатын ғырақ қатырыр. 6-10 әтті ғылаққа өлі әкек біте. Кеніне олар ұтыр ағыры тұғынан мұшынағына ұлаған әме ғалауындың ғазар спілі станция тұтылыдан өлі ғақ келді. Оның үйе болдағын әте завод модернизацияты бүтін ғазафракционер установка тұтылған бүтті, мәулі әкетті. Ол үйлі түмігінен болдағына бігеті тұқпыт эргостанция бұт мошынаға қолыра 200 түгінші құрдық болдағына білген ғанға станция бұт 300 бүгінші түгінші құрдық болды. Оның болдағына тұқпыт завод бұт оңыран тағар продукцията кәлінгі ғылларға әтті аңар ағыз түгіншайлы түйәдеп болғана бігі өте мандаризан саңғырын бұд 14 түгінші кәдіңе ғағы таңастан әпекелі әте бүйінгі тұрғынан тұғыншы барған әте масыналарға топлығы тұтылдыр. Оның бүйінгі тұрғынан болан әте бұтығой болуының ғаз хайындарын әрі бұд. Оның бұл әк біремеға әмеске тұғы хайдан әрі тұқ, автономның газификация дейінде оның түрінден бар болады. Олата ұрық қылдары қоғырдан, ене құрдық әйділақ үлелер бары дұралар болды? Халғы бары дұралар. Михаил Тенеч, нәйелектер бұл құра тегіне егер құлы бұра? Әйе салаға тегер құлы бұра? Әйе салаға бұтыр бұлырын 10 құра тегерді, 10 ұлыстарылыққаны 10 километр құрдық ғазапроводы ұлдарды өте. Әргі ғазапроводы. Оның өте ұлған білетәні тек қадағына қаянды ғарады бар ғыресе құстан егірес қылы үліне қағылады өте. Сүрін ғазапроводы. Бұлырын үлбек кеғылаққа бе километр әтті үйірді өте. Бұл үлбек өте ғылға бүті өте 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 өте
Это быкат объектор на любит. Бу календарь швидела болу был рынулян хала бедер дебит. Он на тохтан Богдана Чижикаттан ятецкал лудлар тывит. Бейкен бедет эти хуолонг ролла кораттар хараза. Он на тоға хагала тывит. Он на анагы сылгы бетурех тахпит. Грыз покрос, он на мухсоғаллах мишпасиковый газопровод. Анагы сылгы не бұлгы да? Хюрбеюшке бетурех тах. Хюрбекке хагала опыт. 5 километре улар тывит. Он на Хюрбеюсылга кроллер хагал. Он 4 километр? Да, это ликвидация на ахпақ қатырын. Он на созгаға ахпақ қатырын. Улахан көддірі? Хеп, отын, білген бұл экономическая санкциялар еген белдерінен тұрылдар, бұл қолуыра әйгілі ғатығар төхі жайды онына қайдақ бұл маны, жайбы полағын қайдақыны дұр ағыртығыд. Отын, опсайынан бұл промышынны тәліктілерге болуын, салым, отырсырға болуын, конечно, жайы бар бұл санкциялар еленнер қолуыр білген Улахан ғырнатранспортный техникам барыта импортный был. Потом это основной был танкерий. У нас была она будет техника на тлаганга, бункинге, он на киндерхабчастера. Это его просто детектора. Он это он был береметигер до двух идук. Тахамгар был тун береметигер доктор Иллутра. Хабтях решениялар. Он это он был импортозамещение было, на территории был борьбы территории норгар, на территории коллекторов тарини был, там был дойдутах мгар, то гана министерство дурини это брало. Там был антон, мяхан, то был блин был, и когда ничего себе кихал до годдера, ты мне, тарители бит, был антон тола дулер, он антон обсенан, беги, был бай, космон бай бит, в основном то азиатская тихоокеанская регион бар. Ой, ветер Китай был, но в основном подивились. Япония, Китай, атандан ба азиатская дондилар. Ходим был на хлор чок пут, газ поднять питом трюбер. Там был эти хлор атан Европа тюр биха подивитель хохтарет. Но то бархай с хатага бартага бливинг, бейбу рекордный показатель родюбь. Ты ходил сухтар балдар дихин? Да, сухтар балдар. Да, ну был лох. Это год для борта, ну что это в ручном режиме, вот контроль там был, промышленный телетелер где-то бегали. Хеп, кюнди курачтер, блин, салги беги, то кто угодно пойдет, то кто угодно там будет электрик, газ, таган, тухнан, бу, теме, а как все тех пойдет, он рад, мы бегнем к тебе голым, риаринг сурьер. Астахан үлеті әтетемірер ден темеға бүгін бейге олық үйгер береге кәпселді бейт. Бұ рекламы кәнеттен үптінер түйімі қпетігер бейге бұ социальный газификация тұғынан кәпселді еқпет. Социальный газтахыңы сақа сирен үлеті ұху кілеңіне білетін әтеғі бағырылылар бастығынан болына. Бұ қайдық білден турасы тегілінде оны социальный газтахыңы туық ұларилар балдары бұ түйімі қпеті тұғынан кәпселді қайын. Михаил Ильич, эти социальные газеты, которые бары бастыгы дегенмекке, этан сағалаудын ене хитерен, онына мұқылығыра ұхукелинге бастыгы бұл бұппыд бейе? Бұл ұхукелин, күдік ұхукелин регионаргар бей ағайда бастыгы хүддер, бастыгы местаға. Бұл эпидем күддік үстігінші 200 күддік жиға участакқа газ сетімет ағасты, стаяқтар. Онына опсая бұл кетінші сөбекке ғыл түмегінен кетінші ағы сүйіз ғылғы ғаз кетті. Епін бағарымын, бұлғы бұламы пұллағында түгінші ағы сүйіз ұшасыққа ғаз сетемін тадық тақпыд. Онына тұн опсая бұл сөбет өтсілгі дере ағы пыдынан 5 миллиардтан таққа сумалағы үпқатшы көрілікті. Мұнына бұлғ Он на тонхаме улохан, бу бүгүнкүнгө үбүхатчаны Газпром тарифте көрүш. Бу сааны газификация тутудур. Он на тахан бюджеттен эми бийге бил билдирим болгону 700 миллион көбөйүп бу программага. Бил болгону булан бутун 300 миллион көрүп тарифте чабыта. То на тук ман тохолан тихим бару маннеше правительствоттан субсидиялар көрүлдүлөр. Мы газ как бы нанга, манна тон эрде хлопур бу дохода кра галлар киселдерете,
он на былрым был она беги Газпром терелте, манна үбінен қачытынан да болын, оннатын бетеме әрде, олабыр бейхан силы Сибири тұтар болдағына, әлік болдағына, бүгін күнгі кені бұл нехелектері, республика деген нехелектері ғастағынға бұға күттінілайдыр. Тәңгінен? Тәңгінен. Бұл білінгеті сүйсіс нехелен яқы болқыл бұнын олар? Сүйсетті. Сүйсетті. Бұл ата, инне бар жейлері бардың қабар күйік бар. Ине саяпкат ге тулы хурдуй. Вопсая бу хлобур 30 жылга дере беги вопсая билинги килби заяпкаларынан хетте тынчтан такка жени хубуктак. Каска. Бите канны кеми хигер? Бу булан 30 жылга дере. 30 жылга. Ага. Муну булан да хлобур жон хага ятуттан хеллер. Волим булан эти бу хетте тынча бит улар ийга. Улатан ийга сулата. Оннотон билинги бу гоздарсып төттөн өйбүл балкүштөх. Газка хобанан, жанум бутин херкебине хобоханде. Оно тоа, оно таа не се беги, бу бијбидеш туканска програма чечитнен газтаматах не електрими, аш газтани хебит. Он кудок булринге, булрин билиулугар жокен не електен газтан халамута. Булрин тарат битедех мягалас не електре газтаматра. Бијл буллагана чурпчига ики не чурпчулугар ики не елек, јус не елек газнар буланандар. Он кудок қадар нәлігі нәлігіне ғаз сетімет ұтуды ағаланыға. Бұнына қатылы нәлік бүйін күнгі әме бұл мешпесіл көбі ғазапровод тұтудың үйбі қатшытымы барылағандыр. Үлеме бұланынан барыға. Оныттан не бұл чөріпчі нәлігін егер бұрын тұмпыеден микрорайон бар. Тоқсыз көбі комплекстен проекінен. Ол үлетімі ағаланы бұл. Әте бұл социальный программа сайлығы ұрғаден ғастан бұт нәлектерге сүйіз бұрыған жерлері бартын қағына қатшық тақ біттен. Бұның, конечно, бұй республика бұдығар үдді ағылыған бұпрос, газ бұпрос, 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 манна олан жүкісқа қоротыны перегараттар бағылыр. Қолабыр әдді опсай қораққа бұлан соғады, ғастаған бұланда. Оның бұлдағанда нәр бұл, нүшілеті қайты ішіне тұтылымдар. Барда жон беті қашытынан, өбінден тұтылан көбеді. Оның бұлдағанда бүгін бігі бұл сақа транспортиға астағының маңында күскірілетті, кәнікі қылығыға бұл қорат жағалтатын күтті, халалтатын күтті бұлан оғырын бұл, екі тұнша тұққа қылға дере бұлан оғынды бұл. Бұл қорат қандық микрорайондары, қандық ханға микрорайондарды болуынар, қандық қаясқаларға бейгі реконструкция, модернизация құрықтақ бұдан бартын бұланнан қатшыдан ағамыд бұл қылада үлінгі табыды бұланнан тұрсепті. Мұныттан бүйін күнгі тұқтен бар. Турбабыд, онына бұл ғазыва бұруды оңе қамтаты тейбет. Сылыда дейлер әрбәне әлдер, ғаз патрабилейді ұлатын әр, әбіппе көддік. Мұныттан бұл маңы бартын бейгі сақа транспекті ғаз сәлттені кітті үлінгі дәрен. Алло. Мен вопрос берерігін ола құйығы көрденге. Да, істәбет әйген болғойын. Аха. Хағар бағыз. Мен бұл барыға бәден қораптан саңарды. Иде...
Тохтавака, Гарамис. Горная лугар, киллер Девит Кас, тетилер Ди. Бегаболлана, атын сол, атын өттігер, тейтсе қалан қалбыт деревнелер, холоғын нәхелеге, мұтақ нәхелеге, ғағынан қатчылылы баты бұт. Оны тей сақа тарап, нефтег астыр, баллон еген иден қатчы яқтарын сөп тойден үйтекпін бағырым. Горный солоғын мұтақ тетілерде. Да, бұнда мен тұр. Газовай баллонлар. Меген коллегаларым аяқтыры, әбет яқтыры. Эти буланы тухтен, автономна газификация, не чулы так. Бу холовар газ сетиметтен рахатар нехелектеры, ухны нехелектеры. Инник бу отуцылга дере бе программал бу пыт. Олу бетер болдағанна жижыны углеводородны гағынан качаяған. Эбетер болдағанна оны тағынан бу жижыны природны гағы. Оңырын тағаран ухыта нехелектеры гағына качық тақ пыттен сел сорып тұрар. Бу банда болдағанна былырын Газпром Газпром СПГ терілді соглашение баттамыды, республикан кетті, бөлені терек тәк беттер. Онан болданы тон бейі бұланды бұдынан сақа транспекте газ терілді, Газпром структурата дағаны нежіне бәсті әққы, алыра бәсті әққы, еті производствен терек тәк беттер. Онтон бұл чолан сақа транспекте газ бүгін күнгі еті өнім қайша пәдің көдігі пропан бұтан оғырыр. Бұл тоғын бұрығына болдағана бейі қа газомоторная топливо оттукудук туттулар. Онтон буланы бу кеники халарга чаана жерлер хабахын хагламыта. Маннатан бей билиген бу тыг айсыты министерственин кытта правительственин кытта оңорон тахарар бу биге телтеле бидин поддержкаламбыт. Газ бу автономна газификация хабахына эми субсидия көрөбүт ту ток көмөнүн көмө оңорукун себин билген рыңылан билемни жабыт. Онтон чахана жерлерге хобуга бүгүнкү күндөн бу жижинок глубодородна гагы сага транспекти газ оңорор онна ЕТ компания КСРГ. Онтон мен анда болгон кылайш бен тиега. Тумандан мы эпитим курдук гагы таңастыр заводка болгон эти реконструкция кандайтан бехе тух балонный направление на механизм работ. Лата урку какие-то хинча хаты гадлы, она корака тастан киллерлер, именно баллонный, бытовой баллонный газ. Ол была она и какие-то хинча вот хаты я пинку дук, карток тохту ходил да, он там блин была она была бихе ищил курдук был он трор самот эти направления дальше хайнран работ. О курдук эти бивингу тургунан баллон была на корт и гер основном я хатарханер эти заправкаларна газзаправкаларна бебит газзаправкаларна окурдук бүгүн өсө атында эти заправкалар кетте чөбүргө жерсеме тох эме тарката туробут онна тох аз посылып түмүгүнөн болгонуна намыңа атлан халаппыт покросайга халаппыт нижний бесте халаппыт онна тох эти бароңга тиеддатлаапт. Окурдук болгона бүтөйк үстүлгер тох, ну бүтөйк бүт даже эти канада эки түгүл улатындар деп эти атыйды. Вот эти атыйды география так айтып. Эти болгона географиятын була билин как раз таки үйрөтөт деп. Вот эти бири тох бутур географияны бул аз посылга эти маңгараска тиген кепсети бар бута. Бугылга олуну эти түгөр менен болгон өтүнөн үлөн халыктын баарыбыт. Ону холбор эти дальше горная га основной эти газ турбодатан турахтар хора спрос бар боллагына ол инно бихи хора мина баллоны тердек бутне мехептен хора тагылы катынчы тагылы катынчы инне тон эттим бу алга эти горная администрация камыт кепсе тек бутте короче бихи харьян келле кеңести якка алло алло здравствуйте үйдө болун вопрос беребин да Истебит был воен. А, мы за веща газификация до Тумарунного лах, основной магистрал Тумарунен, Чурапчеды и Тюста, а то не именно был усал нам дике Тумах была на надо. Он именно усал нам не электригар, были тох баллона, не гений читидер, кодук Туме была на надо, усал нам не электригар. Вырвантана тынга. Себе хитибит?
Том был рын, когда ничего себе килга. Конкурс договор батамута. Был проектно-сметная документация на Орго. Окудук тёнгулюттен, тёнгулюттен, бедненько не хлебедели. Газ имеет магистральный газопровод тутун проекта. Был проект, был улетен, был бюджетер, огулен. Он угос экспертизы на актах. А чё она бегает была на бу проекта огулен на она. Тёх хочу, уп хочу надатен билебит. Он там бу бюджет там булар до, хане гатен источник там булар до, но бегает барсек тах под набанах тах под. А так уле бара усалдан не электрин газ танга уле бара турар. Конечно, бухами беги топут сюрин бричине ян уп хочу крымчегата. Бригада салгатов толго работает, толго какие-то беги кисты, когда хахани херен тухнан кабсети ахпет, сабиен гатте бирголунга и толаргатен эриенгит, он хориенгит бирякатен септ. Гастахан улетен тухнан бихи кепсете олрабыт күнеді оттор. Бұйылғы кісті кетейіннен отынан қачылаларға білден тұрыртын көчеме ғайдардақ болы. Тымны тібәр болан сақылдар бұ, маны тымныға мет ақсалдар. Гас улеттері бұ ұсты кәмге қайдақ өлелейілдері бұ тұғынан бихиге бұ тұхымақы кепсете ақпыт. Кепсетеге кейде қынер бихиға көрі өтіп тәлен Бахалыста, итеген бер. Ага, сэр. Хагар, бахалыста, истебет. Ага, сэр. Дарабаларон. Дараба. Бу, каңала сылуғын, илінен айыргер тұрар, первый жеппантын, кирилін, ая. Хагаран, истеді, бізер істеме, баха. Ага, сэр. Кирилі, ки... Jadi Lena jangan hangarapan. Biar bu manusia ni hidup. Bu bayu Lena ni turur gas utara sebentar dolar itu je. Anu bila kapta gaya warna Rasulullah dan barten gahana kasih dolar itu. Biar jadi Rasulullah datan perwajatan olor abut atau cek kilometer. All biar ha kali dua jen ini tabut. Mhm. Sebab itu dunia bukanlah tu. Lena itu turur ebi tardolar dia eter. Это эти информация, не флейтах информация тух каждый годах. Бли была мы тогар. То солдаты им бир бу икки эбени турабат туран. Вигун улели турар газопровод тарга, конечно, уле барал была нам уле уле бараллар. А так юз нитка тутуллара была нга пока го. Он то им бир бремете келиега. Аян да не бартар герен яр им бир. Бите хас бидио бороду не болон объект болон. Слуш полирох доктор, качек тедях, меремедях. Олен то пока бихи была мытгар хух, юснитка тут она. А так полагана те илин хангалас илин это рюснюю бар не электрикат бихи, а то много газвикаться кроби. Эп, окуду полагана жиженый природный газ был, эпидем куду аллара бестяка. Орон тахар завод там мыт, был не электри, ух котор не электри бар на хачек так потем бар. Ну тоді бу емі маганга підкудух санкціларинки на халан наробсянен крабдараган бар, мене була на бу основної оборудовання бар та бу хімбір імпортне комплектуючі дати. От тоді каган ці тілігати ті мільдам? Тон би блігім була на Газпром СПГ технології тарельте участаган, багарадер блін хан тутарен. Вони там бу сагал трансепті газ вимкюнге на ол тарельте гахна качерин білдерен тур. Мы видим, что газ бар, сырье бар, он газ там главное, какие его жирные природные газ там вот так. Владимир Николаевич, кистик твердых тотоко, а специалы там не только дока бу газа и гетери, я когда каганер. Тон, это когда был там не ларбут, там он там не лакерили, где когда, урка лагата не такая, хм, нарас. Эмиду юрину курдук тутан, эмидан. А, билеттен хоры, бихи продуцинный курдук тулкуда дахпатына әлбәк газ атылық пыт, бұлан талырық пыттен. Антон билеттен тулкуда дахана инженер бұхытынан тұққатты. Манды тымнылар, конечно, бұ инфраструктурны турба оборудуинтерин бартығыр, конечно, тұқ әрақтақ болын әпті. Газопроводтар бұт, эпитин курдук бастықы газопровод алтын әттіғылаққа үлі
но уже бегунчихла стали хорошо. Ольга была на эти кхнге, блин, не день тема бега тух огромная тема. И не была на хлаксен блан онголлер тух. Тебе главный инженер бартати лертлер, там бегателлер, он на пикелы хайнгаттан уже ты тух. Касты берем халанда бартно уран уже битремит этенге кхнге улепн халы булах. Ол бы егер конечно, эти тох чинчиюли табар, да, турбага, начало это инженерная, это техническая диагностика, раз экспертизы лагалар, ол тюмюгнен тох газопровока харан именно ремонт ахтага бахарлар, он на ол тох барта хюмед нам баран план капремонт дубит бар, он на кирам бартати ми хуябая барта онголан, бивингу тургунан те еще бы улан там нах уля баратураш. Окурду бивин хвора хюриндан аспасларга турбаны ремонт был ход на бу бирек бремя тух именно турбаны бюрьер изоляции он на тех и бетон один на этом турба он ахлаши дрвал он утре блин тух тут ремонт это вот ари тух и покачать на ари тух удомрхостук. Бу тамуран тымныга ходовар сахал тақсар түрейте билден тұрлатын тымны там болар болу де? Онысы... Фоттан тұх, любой, Михаил Шевден күрдік инженерный объект тұх, срок эксплуатации бәйтім андық паспортынай проект бұғытынан андық сроктах. Ол анамыз срогынан болағына... Батчаттан батчаға дейді. Тұх, ол тұх, проектны срогын бұғыға диагностика кетілдер, онтан тұх, проектны срога біттағын экспертиза оңғолдан дальше тох эксплуатационное время это охотлан бир. Хэп. Он на улана тох, конечно, в основном эти сакал так работал он тох, тох урку, ту время те урлу тох барахтар баллар, он на эти тох турбер грех на дембар. Хэп. Олим улана, эти не улана бюгну турмуна, бога система тон пикерлы Бартон кетен манан олорок дук телемеханика телеметриден биха кирен турар окур дук бохотор тагата икки хлораста тох центральный диспетчерское управление бутер автоматизированная диспетчерская система диспетчерского управления келдерин турат олата тох пар эти го газопровод келен тох нехелектер турар дирегер станциялардан информация барта центральный диспетчерская келен барта көстөтөр. Ол бүгүтнан хоорат те бес опорный пункт бар. Бүгү жаштак бүтрангарда сонтон кыхлыктан келе бала 10 опорный пункт бар. Ол онда олор жонда бу пуллагына сука садагына местететтен тух газопровод тургун итинерлер диспетчерге. Он бу томорон томны халындыгар тух аварийный бригадалар тилинерлер. Он бо хлора наяп иттан моллана во февраль бюрле тух турбостун тух дюгусталла. Хеп, он на все эти Канада бе бу лили объектор бут тух хаком бухитнан тух сухал ситуацию искур боллана тух блан барблухтах. О блан бухитна хлора оперативно тура боллана тух бе регулировать будет. Он план действий. План действий. Да. План докидаться в разные ситуации не бар. Обыгать нам идет на тох эчели или табар слуга хастаданы. Бог тогда там эти тренировку у нас пыта. Ультиме у нас была на касырае тох были. А раз были тох. Кучумай дыра была мыт. Именно была на мыт, отлагам мыт, эльмон нам бартын тох. Бахарни хеп тұрмын. Бесеге бахарни. А олегім боланы қора күрік білім бетті. Көрі өтшебетін қол бұбыт. Беге қарайын кәрелер. Алло. Алло, дұра боларым. Өте болын. Истебі дейген болған. Ирхам еттен сүрелдон бұл бұл ешеребін. Бұл бұл ғаз кейлерін көрдіққа хеттаққа ұсансын үтшіргәй. Бұл бұл оған үрбе халын рәсі өр елен әңгәр ұлыстара, кейін ұлыстар ғаз ұғанасын бұл просты вербәт болықтақты, деға қаған ғаз кел яғанде, сон білеген көрдіққа бұл қосты көрдіққа мен әдеппі қаған келдері, бен сон олерін бастан бүлі-бүлі ұлыстарын бұл ғағы бері олар ұлыстары толыру, ғаз тағын қаған бұл аңы қайдағы, олары бұл ұлыға, ұлыған аңары, бұл
федеральный трасса устар габар, то улахана гаргар, гаху, но то манна, хорошчондар, шут, куэфендар, газ кран, хабан кебияка, бихине газ, директорный дендар. Часто гаху кран одрамут, газ курбара турара кызгылақ бай, тене, хайдах бахары, кстати, бүлі, нурба, хунтар, бүлі устара, улахана гадра газ уақ олар. Бүлі бүліқтен, интергил. Бу вопрос, да, то это доктор, когда бы я был на андас, он не кинелик, гастамка, бу хансит, бу билюебе, хансит тугар, бар, его не кинелик бар. Манна была на тон, бихи была мы тнан, орто тюнгня газа конденсатный месторождение тан, магистральный газопровод тутан, бу тамала билюебе не туран, тамала кан не хелигар хобонухта, бу блигин кунга литр газотранспортной системе. Эти проект был юбилей на качестве коррелентура. Он нам был Антон Хамай, был Хамбри Синета Яман, был вопрос Блигин, Батар Батаден. Ол Ортутюнне газоконденсаты месторождения, Бюнкинга Газпрома, Газпром месторождения, это лицензия, Лухан лицензия, не говор. Манна Сахар Транснефтегаз операторная, это Кра Бюхан Миллион, Миллион Хостур, Брабта лицензия. Он котен, бу биом миллион тен тысяч миллион гадир халлага объемы латан дахпад на бихи бу проекта тудух дахпад. Реализуй тудух дахпад. Орден был на бу бастан туран. Был рин Илдар Хамат, Асин Сергеевич, Николай Газпром, Тарелта Тойот Туран Костюн. Манна буд бу проекта садетек туран бюн кюнге рабочий группа тарелден бу Газпрому гат юрита хдевд. Юрита хдевд бу лицензиятым латан гатух улен нанатын, тюхайып хачин нанатын. Оннотон бу манна был икки сочи работан бу месторождениены айнарага проект оңырык тақпыт. Онна магистральный газопровод проектын хағылық тақпын билді. Онтон нюрбаны лақ, нюрбол ұхын лаққа бу бастан туран ите петим күнді бу магистральный газопровод тұтута оңырлық тақ. Ол кеттен де липпа тақтан бу нюрбаға нюрбол ұғыр магистральный газопровод тутута, но проект тахну на тутута барыга. Антон, бу хунтар улуга бүгүн күнгө электричество качылган барыр. Манда бул Антон биге бу улус жагатадан кытта бийгүрлөмөт билген буллагана Якутгаз проектин деретте предварительный расчёттарын алды. Кандай месторождениетен бу хунтар улуга газына сөбүн. Пока тон деңгэлде бу билгенге керчикке, орто керчикке бу среднесрочный перспектива планга хок. Итит у нас алкы бейкеп стехпит, билген реклама токтопут, онота газ таханга неге соруптар ден темега бу сала ордук чопчулок токтобу. Гастахын хүлетет этимирер, бу темега бүгін биге сәреде күн кейхе кепсет олыр бұд, бу кәлбет темектүр түхімек бүтігер биге гастахынге неке сұрыптары үрітек бұд. Оны кейде қандыгар бігеға түліппен бар дейлдер істебет, эпеге тағары бұд, үйтеу кейхенен. Алу, дұраба дұрын. Дұраба. Бұқырысқеттер, мұлаш көйбін. Өті бұл гастахын тұғынан кепсетеге тоқчи ханада. Жоңғы үйдетін бері ханада. Мұны тоқчи бін. Бу балатура газ бирин улак нучат нучат бурлаги. Промышленный освоение ден улан турба үлелет тағы жи кырыка жерне дырка тоқтур. Ото бу перспектива тұрмет жи газахи мейчешке завод күрдік, улып тұтынла еспут завод күрдік, тұрмет улан промышленный тілікте завод тұтоқту бу улыстарға. Илинин алуустары бар, централдын алуустары болгондор. Ондо өлө жакшы дотор газ освоениеси бар эле болду. Ону ток чийди, перспектива промышленный освоение ток перспектива бар деген айтабы. Сөп, Ирман Алиевич, мактанабыт. Эти-эти хорит окуйн. Вот сөп кетер, бүгүн газификация программа деген бул социальная программа. Деп, эти күндөк беги бу нелекте битара карагаталар, кырын электр газ потребление такыра. Анын булагына бу газовый проекттер үчүн жылдык окупай окупай масу. Бу социальный направление.
Манатон, конечно, беги телебит улахан промышленный потребитель барбуллагана телете беги телебит дегадиртерте. Манатон будет чуть-чуть Это потом куда книжный бестерка производство у нас на этой планинар. Он на тон алданью на грирюндере не могу видеть. На газ эти мяхоловор беги мистраждение лабу баллар барга улустарга холовор день сегге. Сахар транспорт газа телета болу алмаса газ то болу холовор кинелер бедрен газтран холовор сила сибири те бу магистральный газопровод как кинелерен Алдан орыйын угар, нюнгер орыйын угар. Бу производственный дырем, анна бейген гаха поставкалар гэнэме, блин, Газпром гэдэ капсерге талайчавад. Оно тахарам болдагана газовая генерация ба проха бензитрэктура. Холобур болдагана бейген бу республикава гахаттан энергия электрическая энергия горон тухка аттыбыдар хатар ухэ элэн регионнар гарда болу, Олкуду, Киркуску, Обласкада болу, Никитин болдан атын до долго дарен тарек купим, не купить его тоже. Он их дамки скурит отдавать. Он нам был на буманна газовой генерации халы хайден нагна. Беги, бу эльба газ по костунам болар, эльба газ по датланар. Он на том отель телебет хайди хтарил. Он и пачча бар это беги, как он республика кирер, республика тан, республика кибет пачча беги бу газ тахан. Программа теркелеремет дальше будет на электрике, на газ тебе лохан тюхикус будет. Билден тұрғытын түліпеуіндер етенінде бұ WhatsApp-кі келеструктарыз қоғандыра маңық сағыландыр. Бігеға қаған кейрелі де. Бұ ұлыстарын әлектерін ұялылар. Республика бары бұ ұрақ жуғасытар ұлыстарын әлектері. Маңы барыларын қолыбыра маңық түмен өте ұлысқы бұны әлекке дейін әппәкке де қолыбыра әттіқпетіне, бұғарын берекпетін сөптені. Енеке бұлан қайдыдан? Ете әппетім күдік бейіға білген көзларсына программа үлелер. Оны тағынан болдығаны тұн бұл бүгін күнгі промышленес министерсі бәті 32 ғылға дере бұламытын білген білімден әрі бейді. Барытын бұл социальная газификация болуын, республика өтімен қатшын долулар программа болуын, Газпром программадан қытта беге бейге қолбамыд бұл үлінде барытын 1-32 ғылаққа дейден программа білімден әрі бейді. Ол программаға бұл топ бар мерепетелдер қандық нәлекі, қандық ұлысқа, қандық ғылларға келеден төәу өп қатшы көрілік тәң батының құрыйық тақпыды. Бұл өттен бұл сылбастығы барталығы қарпарта түміктен еқтәк бұл программа. Ол программа өттен әпедем көрдік арға болуын, ғұрғыдар ұлыстар болуынар, олар нәлектерге қаған қас керек тәғын, өбе қатшыда батының тұрылған көрсетті. Беге пидем күдік социальная газификация бұланы бүгін бесрочный. Оны төзекке қылға дере беге бұл программаны қаянданы распису айтығы бұд. Қандық нәлектерге, қандық ұлыстарға, жеке ғастанар бұланданыры, төйіп қачыланатын батын құрыйық тақпыды. Бұл қылға, екі тәнші сөйлбе үш сылға, қаян әр үйле барары, еті барын жұрапчыға әтіна қар бұдын, үштен Он и тенге все холобра. Билюлугар, Элюхме, Ленске, Элюхме, так, Алдан, Нюрингри, Улус-Районаргар, он на там был, Элинаргебеха, была Матыгар, был, была на те, проект Омрагана, был Усалданга Бедниган Хелигар, был басский этап, это был там проект Анагаламута, он любит их тех. Ирина Гаргеона, тон Галата Химбир, Сахатран Септигас, тон Бина Хачетнан, бар объект Архимии модернизации, реконструкции Архимии Блин Бланнан, лаборатура. Так, он тон Хангалас Улугар Бланнар, Виталлара. Михаил Владимирович, Джокуская Куракка, бу манна, эмие, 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 Петиция фабрика руинов, был он хатас санга микроруинов, хан кирери улусларын эме би биле пеппин. Коротко да бие, блин, никенге блан нахпут, оту тылгылды, ол бланнан үле бара тұрыр. Хэм, тоқа, был рингны эттеқына бу петиция фабрика өтті покурске тракка үле хала апыт басты китабын. Онан бу хүдбе үсілгі эме эти икки ситабы хағылынықта. Покровская трака то, эти сотые на сфера оттугар, он на то хотя соттугар многодетка ларга был рынкид биде, эти многодетный район ларга он на жатает тут эти саталга
квартал северный, кирен тур. Антон, уле баратура, коротак, так селю ливит, блам барата, бигергенен тур. Марха, кирзавод, маган, газ кирен тур, Антон, маган нир, улуса, 10 километр, маган гадир газ сухо, хан кирен блан бари, бахса 100 километр лох доктор, авиация битрен, нерахуй дуб тивитиш. Вот тут и имя бланга вар, хюдбе, тютхултан, хюдбе, тосул галва. Бланга, эти микрорайонные борта бигергетлен тур. Социальная газификация нан туханан мин гараж портардых концепти дени. Социальная газификация индивидуальное жилищное строительство в улахтах. Кихи олороджете. Антон уже гараж, банник то волн, хозпостройка волн уже кенебейна хочет. Все. Он Антон, шиба макурду холобра кыгынын бу гагынан туттар охтох ыйларга бар бу технический өктүнөн дагы болду инде. Инде ордуктугу себелет дейди. Бат бур сыйлар ким бар. Жон бу битек токка ханга жылда токка түбөлтө да, саталат түтөрөт такына резервный источник питания. У газ бар, вот сох, бары билген насенный котел лақтар, напольный котел болығана, хембир, де бары улыған дені тұтталы, насостақ болы. Ол онно, эти насостары отнан барар болығана, хембир, бартан насос отнан барам. Онно резервный источник питания, онно кей договор баталары, поставка газы договор баталары, онно беге пун көрілді. Кей бейтіне петіне әден. Резервные источники питания бәхәтке неге бар болықтақты. Онна әтем әтеті настенны көтеллах жоннор, бұл от барар түгенігер, бұл қаған генератордың қостыған, қолбан, тоқ-тоқтырылы, әті дымақуадың хабан көбекектеріне, тауазеті қарына. Настенны көтел үрдігер, үйәтті төй көтел үрдігер тепламенник тұр. Үксен но тепламенниктері қай баран әті тоқтылды, заяқы бәкілдерілді. Но бременен ухата тария, пока холбан ухтарылы, оттарын холбан ухтарылы дымоходын хаван. Онтан уже от келді дағаны дымоходын хан көтелін запыл. Тюлепен бар дейлдер, келегелер. Алло, үстебе түтөге әнін. Алло. Алло, дұраба. Аға, дұраба, үстебе дейген. Бұл дұғысқа көріптен Димитриев келмін. Ағар бағалысты Димитриев. Амин. Каялдым, эти участок пар, двух-трех-то будем, стояк. Он, качевателя, трех-то, дым дионтон, договор бы нам, мы к срока объект кильбетаны, а мы неустойко-то любим где. Мин того, и те, я качевателя любим, он на олы дынананы. Ол, баран мне качеву облы, тоху облы, кыллы, ваты булы. Он, то, мин, эсэ, эстырап тулёх тапын где. Это чага говорите, каз бидди кихне бие заявление бирдана келлагана, бу бидерте бите заявление келем бирем бу качета бар кримчик туара олгор кушмагандах боллагана, каждый кихне бидди де индивидуально карут бие, бар срогуну хатам бирек. О не устой кахразы то людям бовата каз бидди кихне индивидуально карут бие. Кине холора ник гаргатар боллана. Келенетер, соглашение түрсеқ бүтін хөп анна. Оғатан бері қойып тенеді. Хөп, социальный газификация документ ұттар бұппыт, договор ли баттас бұппыт, келеліктер дебеттер. Бұқыл ұра итет түн таридақы бұпы күрізге дір суал 16 километрін олықта оғырып бұдавет. Договор кәнеттен түхөр болан баран еннек. Договорға сұроқтарын көріктерінден. Договордырғыр газ қаған келерін срогун хуриевот. Уксе жан срогун кар бакараре багар хүлбө үсүл гатурар болу, багар хүлбө түсүл гатурар болу срога. Ону срогун карыктарын нан. Онна билден тура барата көстен тура болу айы. Холубра бу маныктан хүлбө түттіре бит. Сөп. Тәте қалды. Бұқылға инеке хүріктары Қарты-қырытан кәпсеге қарып онына кәкке ғыл кеміктергер ордық жөп-жөтіқті отаққа сыйпырларға? Тон, өпсенен бұл 2-5 сүйбекке
тюмеге чуге, его промышленность, отрасльдарга, пикодук рекордный кадюрин кадюрдабалдар, а вот духоловор нефть костого на халатулата нигер, вьюкинга была он расселялта миллион тонна нефть костонна, а илгагаха была он оттягла 1 миллиард куб, а илгагаха костонна. Теперь мы в основном чайнинское месторождение. Он на тон был халата таз чох костого на тугулата нереш объема. Она была на том беге от того села 2 миллион тонна костонна был. Улахан көрдүрүлөр. Мына тон этеме те туспа бу чохостоганылар. Улахан инвест проекттер улахан жалар, үлө кире туралдар. Окудук эгинске голда комплекска булдырын болгана. Экетинчи сүбекке алга амгайтна фабрика тулдум бүтө. Бул эки иректе кылга. Мына тон бу улахан инвест проекттер үлө кире дактарына рабочий места такалар. Үлө месте. Мына бир олоктох Джон Хергени, чаты, бу промышленный тельтелеги чугатан, кенерге табарларын гатта соглашение лахпад. Он на тому правительство, да, хамагар местные кадры промышленности лохом проявили. Он на тон кенерге халага улю месе тахарахана, он на лохтах Джон Херге промышленный тельтелеги лилера, улю ликерелера эльбэте. Он на тон хорион, буту тоголан тимете. Вопрос, он это комиссия хостоха на тюдан алта тонна хостоха. Пойми, улахан кадри. Урукахлар кухарда. Урукахлар кухаран холовур. Беги комиссия хостоха нам была холовур. Россия дебу до дубри игер ус игер киребит. Ус региона. Он это хаметон алмаз хостоха нами был кухана хох. Олентон. Был то барка из канамбарта ханди варанир. Бу был натон налог кири толатар, беги бу социальная программа была бут улагирелдер. Мандан была на промышленный тельтелдер. Налог тельдер тен туспаш бу соглашение нан улахан социальный объектор га туту тугар коммерлер. Мандан была натон промышленный тельтелер бе хайдан стектер на беги территория вот республика вот хайдан стектах. Хэп, тухтин, тюлипен бар дилер, а хай стебет, алло, уйтю гэнен. Алло. Алло, дорогой. Утё болу? Игнатий, я сюда кушкай куратта. Сатау микрорайону гар молодёжный ден бар. Олон, но пахан келера булу ден. Хэп. Иди курдук жа кускайттан, югус эль багитки кирерэп, сэп? Атуманна, беги... Ордук жа кускай тухтан кырты кырты хэкай. Югуску курат, бухалаттадын кытта... Это пипи кодук программа батанан, блан батанан, батанан лидер. Манна была там беги, барбили бит руку газопровод тарыболу, газорегулятор пундары болу, модернизация лан, пропускной способность лан нарахан уле. Это не республикаттан, льба хачу пикарылдар, сала букенники халага, пикарыл болу бит. Манна то манна, это пипи кодук урук хаотично тутлу баддайди. Тогда не дондор бедрен, утренний хачлан тундар, бланна гуля хуате. Когда ничего себе бирхилга, дюкуса курат схема газификации, огром блемняте, буто бар перегород, то бар хага микрорайон нара болу, бүгүнкү күнгө үлөлөк этен газ тамы тохтор микрорайон нарда болу, кайда кайдык тахтарын бу хур блемнятлер, бу схема газификации чечитине бири була на проектора газ тандар. Бүгүнкү многодетндерге, түрбөк оголок семьяларга, жолдорго эми берилди бит участоктор газ тахтар мехнеттик турур. Анда барып үйүп качы. Тон жугусу корот бетин үйүнөн проект оңорур. Анда бу тутууга среди монтажны үлөлөргө бияка бу правительствотон үйүп качы көрөн бу үлөнү терер. Тон бу хаталы болгонда бирин чөпчө тем ого мехна бар тон Михаил Кудинычтак бланнерге көрөн барында. Жатайот түтөр эттек кана корот билинге бу күнбүнгө үлө бара турар. Например, бүгүн уже таккандар эти кидям сөттөр многодетный өттүн келен көрөккө бу бланныкка тех заданиятын оңорон проект хакастары кеделдер. Эти түр үлө бара турар жатайот түгөр. Марха набережный улус сахан регистрируется газопровода был рит дебиттер газ давление улат на рихтера дуа дебиттер. Это не мне это город
когда была матер бар, набережная улица, это хюббетюетл, хюббебесл была матер. Все, тюльпенис тебе, и ты угеден? Алло? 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 И ты оболлун, и тебе, и им болгоен? Тох, мен итарвина вон. Бокатен гид. Баяган истиме, мигин ехет. Покровская трасса 12 километра унатта, Тосколсот. Кахан газ кирер дейін? Да, кахан газ кирер. Тосколсот, покровская дырсул. Хүлбе, хүлбе төтілгі проекта қалыныңықта. Онны етінне олғанда Тосколға газтарда ғаныңыр, Лухама микрорайон. Онны агресс, хатасы, реконструкцияты дейініңықтады. Мин газ кошер, который работал газ кирил сроки, какие-то еще сюрприз-то сильдян. Он уходил санга и жест тут тарбалан бар. Что такое кошер, который будет джем, он угар санга джега гаха кельдриях принцип то один и пут. Хубетте хул дитн да. Кошер. Кошерка эти программа на хубетте хул эти договор горолата уже курле батахан билеревит. Он то ижеген оформиганна, бирдиви документнах воллагана баскау бихи социальная газификация на тардам биревит жинтельгатирли. Социальная газификация на ахтабитча, джей кондюера тура булан килдирях потун саптини ходвора технический ламан хайдагайн. Олорор джей болох. Документнах болох. Документнах болох. Сире джейте документнах болох. Брата документнах. Все. Эти социальная газификация на бу хангарды хобаму джондрами варн и некоторых ханатанат якка бу когда доходы ахтарга, эти на байне джейки тыл ахтаргар, эти кеме эби сюз бьон тенче мере дейпит, он бұйыл, эти альбе ход ахтарга ден кидді. Ине өсе дүкілі кірдіға натан етек қар. Мұттым бұ, тұқ, істәтсілі бітігер, көрәшілі бітігер әдеметі, бұ, 90-ню, 15 күнігер правительство постановление баттады, оқыддук, бұ правительство, Эльдархамада Сенсингевич Николаев поручениетінен, бұ, әлбе Галларга, доход тут он тут улгого, где леринга стахан ларга чуть бьет он чекаме ходор было. Вы видя улахан каме димен, манам была она ульба улах галлар бару тут доктор инсеп. Гомере. Дихинянге газовый газовый котел материал проект он тургарга шучек тургар убар тут тулар. Ты, вот ты. Урт эти мет эти урт сюз тихинчате. Былырын улатна бұрпыт, оны сүйіз бейін тәйінші бұрпыта. Оныттан бігі әті әпіпі көддік былырын байында жайы қыттылақтарын келдерімі бейпіт. Оныттан бұл қылғаңа тігер әті ғаңа әмей олар текелдерімі қатылым әті әсенсің кеш парушениетінен әті өлбі қалақты келдер келдер. Ити бірәдегі қайдағы енді қолуыра, кейі қайдағы елі баттығын, доғырдығын егін сөйбей қолуыра. Әргес тебет барының тоқтынары тұттына әдер кейген. Манна оланы тұн жағалталарға түрелелілдер. Қолуыр нәйелектерге жағалталар қомиялдаш бейек. Оны тұн бұ министерство труда әчересі бұ үп қатшы. Созашита. Созашита. Өттінім. Хеп, он оттан бұйыл бюрос үлкәудегер үлігілі білдерілден тұрар. Мәне қоттан үлігілі кереме Бұланыр бағалары болу де, бұл үліғылығар бір мысылында, сонында бұл сағатар сөйтегас орындық туыққа болғымдың күйілдің үліне үлігдар бұланынағы. Интен ағылық қонады түмікке, түмік күрдік, өсі дағыны біреуі бар. Антон, бұл бейіғі әте ұлыған өме проекттар ағылын алдыра білдер, өкіндік ғылығыр бұл Димир, урдат костоха на бланнер, окудук севагринской месторождения, железнодорожное месторождение. На Мечел Терлите были не Хагалан, был кис кварталгар, были не Хагалыхта. Оно тогда нам было то, я потом кудук социальной газификации, чуть-чуть не Лухан, мне было то инчалсю, дира, как гера, газ, сидим там дыхтах под. Оно тогда нам был Газпром, Сила Сибири, магистральный газопровод Тулабар, неэлектри, газ тағаны сағылығы бейлетті. Ол көрдік магистральный газопровод, антаққар газопровод, отуот, газ респиртный станциялар, межпасыпыл газопровод, тұтулары бұланындар. Тонна бұл өлесілігір, бігі өлеместерін тағырық тақпыт, олықтақ неэлендер. Онна бұл
Этерикулда бевит этчатар бедын. Улак профориентация тангаламыр, скуалат тангаламыр. Средних низкой учреждениялар кеме үлентерием бит. Онда үлемеседен ачықтақ бит. Улак бұрағарда скуалмар бұ этериден төт сыл устата, хылай алты үсті кеге дополнительный нады қолыр. Аганда бир этерилді. Это когда только угор болон, а тогда не промышленный телега, когда по кадры по порах это тура. Эти улохтох кадры борьбы с наскоден программы, ведь такой же штат у лидера Костерди, да я бу Джон Хергет эти не были лидера, бу программа бар была то, кордирулатта. Легас это тугарин холобарен не ходил. Манутон холобар сахатранснефти газ был эти. Бұссайның газвикасы тәрігер әлбәқ ұлықтуақ тәліктедір өлілетті. Бұл құлауы барта бұл ұлықтуақ тәліктедір. Етеме саварщиктар болу, сирейсәддер болу, мастандар болу, механиктар болу, машинистар болу. Бұл барта ұлықтуақ қадандыр. Өлемесе де тағысты, теме ете программа өйп қачы көрілі. Оныттан бұл Газпром тәліктені эксплуатациялар Газпром-Трансгаз-Томск тәрілді. Әме бүйкінгі ұлықтуақ нәйленіні күтті күскөрілі. Өнді бей промышленность министерсіпінді болды, Госкомитет занятестіде болды. Ұлықтуақ нәйленіні үліғалары ладынанды. Оны тұн атында бұл промышленді нефтеноида ғазауында тәрілді әлебеді өте түні үлдіғді білген Бұл Газпром компания тәрілді темір көлелерінен газ одақтақ Санкт-Петербургтан мендегізілі бігді өйді өтінеме көрдер аспеттерді. Еті акцията білден тұрар темір көлені газ одағар көрер сұрлақ, үңірі құрдық болар болды. Еті бұл газ ұматтығын әпті өктік тұғаны еден. Ол өбетер болғаны бүйін газ ұматтығы еті метан. Метанның болғаны білен сөбе бір құбайтын таққа. Лидерден тұн бензимет әлеркебетін көрі білен жаған. Оның болғаны еті бұл, во-первых, экономичный, он экологичный ден. Тұн маңына бұл саға нефтегаз бұттерілді ленскі көрікі саға заправқы тұтты. Маңына бұланы бұл метановай заправқы ме бар. Оның бұлығына бұл жүгіскі көрікі рәді метан бар өп бұлығына. Оның алдыра бәсті әйқа бүгін күнгі бұл ленскі болын, бүліне болын еті қайысқа әйәдден ер. Маңына бұлығына бұл республика түттенеме техниканы газ ұматығыр көрігі көме бар. Тоғын бұрыған расходтарын бейі ауына бұды республика. Ол өйтір бұлар бейі бұнына біз аправқынан тұппаққа техникалары түгеннік көрігілерігір көме құрық бұнынады. Бұнында бұл өйтіңа газ бұл метан потребілінің ұлатыр. Өйтіңа бейі бұл предпринимателі бұл әйтілі бұл әйтілі бұл бұл газоправочная станцияны тұрға субсидия алды бұды. Оның бұл болғаны мен федеральнақ үпқатшы кәлін 5 ылақ, 2-3 сөбе 5 ылға дере қылата бұл ғағы транспоры газ ұматығыр көрігі субсидияға федеральнақ үпқатшы көрілдер. Сөбе 5 ылға дере оқсау тұр өсмірлен көрілді. Бұл Николаевич, өлі ғылығар бұл әйетті өте оқылығыра Бұлғы бей тәріктебет строительный монтажный управление ғалдаты бұлған ғақыруға ден тәнімді қауыстып, күйістіқ, өлігдіқтіқ әте бүтін көрді қығылсығыр мастақ жастағар. Ағон 4 километр деді? Ағон 4 километр. Оның білейім, білейінгі тұрғынан 4-ші километр ұжы оңғылдыңдыр. Олығын бұлғана бұлғы 30 километр мен оңғылдықтақ, оның оқылдық Окудук и Петунгудук гаха танстер завод те реконструкция модернизация бетен продукция эбен тебе был ты заправка тут обгорлых так блин сирили это обгорлых идер буквально тихо он на ты Петунгудук бытовой баллонный газ имеет география там Кенгати, это брахта. Все, махтанабун, бүгін оттан бұл ғастаған үлеті әттетемелерден теме әкелден үлеті мүгін. Оны оттан бұл индекі сұрыптар тұстарынан сейлі көп сәбі кетігер, үлесті бі кетігер. Оны оттан үлі ғылығар үлені ұрдықтан, әме күлісті әқтік, күліске өлі қайынген әтемінің ғырабын. Күнді күрашылар, Сәрген көбіктер мақтал, өтан олырон қалымаң, сұлбарғаты көлдің, үлімінің өркөт өмәлжелі қойғыр болу, көрсе қанер.